Super auto. Hei, Gary! Oi ei, sa näed nii murelik välja. On autolinna aastapäev ja sa pead tegema hiiglasliku koogi kõikidele linna elanikele. Aga tööd on liiga palju ja sa ei jõua seda kõike üksi ära teha. Oi ei, vaene sina! Aga miks mitte küsida superautolt? Äkki ta saab siin päästa? Lähme teeme seda! Küll sa näed, ta päästab koheselt päeva. Wow! See on su salajane koobas! Wow! See on su salajane koobas! Karl, kelleks sa muutud? Toidu valmistamise autoks? Karl, muutu! Superauto, sa näed hämmastav välja. Lähme ja päästame ruttu, Gary. Hei, Gary. Oi ei, ära nuta. Superauto tuli sulle appi. Vaata, siin ta on! Nüüd saate koos koogi lõpetada ja teistega peol liituda. Hästi, sa lõpetasid taigna tegemise. Nüüd vala koogitaigen lihtsalt superauto imelisse masinasse ja koogid valmistatakse automaatselt. Vaata seda! Masin on muutnud taigna koogiks! Karl, sa pead nüüd ainult koogi ära kaunistama! Gary, sa oled nii andekas. Sul on õigus. Sa poleks saanud seda tehtud ilma superautota. Aitäh, superauto! Siin me oleme, sõbrad. Vaadake, mida Gary meile toob. Hei, Gary! Aga kus on superauto? Kas keegi nägi superautot?
Mitte isegi sina, Karl. Vahet pole. Head aega! Transformer Karl. Hei, Francis, mis juhtus? Oi, ei, üks su kahvlitest on purunenud. Kuidas sa nüüd laadungit transportida saad? Sa pead tööga täna valmis saama? Sul on kindlasti abi vaja. Ära muretse, Francis, kutsume Transformer Karli siin tänaseks asendama. Ta on kindlasti nõus. Oota siin, ma kutsun Karli. Hei, Karl! Ärka üles! Meil on sinu abi vaja. Ärka üles, unimõts! Tõstuk Francis vajab asjade vedamiselt sinu abi. Kas sa tuled? Hästi! Hakkame minema! Karl, kelleks sa täna muutud? Loomulikult tõstukiks. Karl, on aeg muutuda. Karl, muutu! Esmalt eemaldame tagaosa. Nüüd lisame raskuse. Seejärel esiosa. Ning siis kahvli. Suurepärane! Sa näed just nagu Francis välja. Otsime ta nüüd üles. Vaata, Karl! Tõstuk Francis juba ootab meid. Francis, vaata, kes siin on! Hästi! Hakkame nüüd tööle! Suurepärane! Karl, las ma näitan sulle, kuhu kastid panna. Tule kaasa! Otse edasi, siis vasakule. Vaata seda ladustamispaika! Jah, just siia tulebki need kastid panna. Tule! Hea töö, Karl! Meil on veel palju kaste jäänud. Tubli, Karl! Suurepärane! Peaaegu valmis! Karl, need tuleb kõik siia panna. Hästi tehtud! Nii siis, töö on nüüd tehtud.
Suur aitäh, Karl! Sa päätsid päeva! On aeg koju minna! Head aega, Karl! Varsti näeme! Tere hommikust, Karri! Tundub, et sul on täna käed tööd täis lihavõtte tellimuste pärast. Aha. Sa pead tegema palju kooke ja lisaks veel peitma lihavõtte munasid. Oi ei, Karri! Kutsu parem superauto! Aha. Hei, Karl! Karri peab lihavõteteks tegema palju kooke ja oma ajustusi, kui ta peab samuti peitma ka lihavõtte mune. Ta ei suuda seda kõike üksi teha. Kas sa saaksid teda aidata? Hästi! Läki! Karl, kelleks ennast täna muudad? Lihavõtte jätkuks! Lähe! Lihavõtte korvikeha! Vau, superauto! Sa näed välja täpselt nagu lihavõtte jänku ise! Läki! Hei, Baby Amber ja Baby Carri! Vaadake, kes aitab õhtuseks lihavõtte jäheks valmistuda! Superauto lihavõtte jänku! Sa võid nüüd minna, Carri! Superauto võtab su töö üle! Head peidukohad, superauto! Beebidel on kindlasti väga lõbus kõiki neid mune otsides! Parem kiirusta! Jaht algab varsti! Kas sa arvad, et sa suudad kõike munad ära peita? Hea töö, superauto! Või peaksime me siin kutsuma superjänkuks? Mida beebid kasutavad munade hoidmiseks? Ideaalne ajastus! Hei, beebid! Kas sa olete valmis lihavõtte munade jahiks? Valmis? Läks! Head lihavõtte munade jahti! Carri, sa tegid koogiga suurepärast töö! Superauto lõpetas munade peitmise! Jah, läbi saab, saate kõik kooki!
Aitäh, abi ees, superauto! Head aega! Varsti näeme! Hei, Karl! Vau! Vaata seda segadust uue raamatukogu ehitusplatsil! Seal on Billy! Hei, Billy! Mulle tundub, et ta ei kuule meid selle müra käes. Hei, Edgar! Hei, Ethan! Mis viga? Sa näed välja, nagu sa oleks millegi pärast mures. Mis asja? Billil on kõrge palavik ja ta peaks olema kodus voodis. Ma pean temaga sellest rääkima. Billy! Billy! Oh, Billy! Sa ei näe üldse hea välja. Sa peaksid kodus voodis olema. Ah soo! Pärast nende kivide paikapanekut pead sa ka mulda liigutama. Billy, ma tean, et sa ei taha ehitamist aeglustada. Aga see pole sinu süü, et sa ennast nii hästi ei tunne. Raamatukogu peab täna valmis saama, aga sa ei saa töödata, kui sa haige oled. Hea idee, Karl! Kutsume superauto appi! Olgu, Billy! Me leidsime lahenduse! Mine sina koju ja puhka! Ära meie pärast muretse! Me teeme kindlasti selle töö ära! Hiljem näeme, Billy! Loodetavasti tunned sa varsti ennast paremini! Nüüd kutsume superauto! Superauto! Valjemini! Superauto! Kuhu sa lähed, Karl? Suurepärane! Sinu koobas, et sa saaksid muutuda! Kas sa tead, milliseks sõidukiks sa muutud? Täiuslik! Suur ja võimas buldooser, just nagu Billy! Ethan, Edgar, siin on superauto. Ta aitab teid välja. Siia, superauto. Kas sa saaksid lükata kõik need kivid korraliku kuhja? Wow! See on küll suur hulk kive, mida liigutada. Kas pole superauto? Sa oled nii suur ja tugev, et see töö tundub sinu jaoks täitsa lihtne. Superauto! Nüüd, kui sa oled kivide liigutamise lõpetanud, tahab Ethan, et sa kogu selle mulla võtaksid ja raamatukogu ette paneksid. See on koht, kuhu lähevad muru ja lilled. Hästi tehtud, poisid! Mm-hmm.
Superauto! Nüüd saate te Edgariga mulla koos laiali ajada! Seal! See näeb vapustav välja! See oli hea meeskonnatöö! Vaadake, kui imeline raamat kogu välja näeb! Ma arvan, et sinu töö on siin tehtud! Ei ole! Miks mitte? Suurepärane! Nüüd teevad kõik, et raamatukogu on valmis! Aitäh abi eest, superauto! Varsti näeme! Hei, Gary! Mis juhtus? Oh-oh, su rehv on tühi! Mis me nüüd teeme? See tuleb täna valmis saada. Ära muretse, Gary! Me kutsume Transformer Karli sulle appi. Tema saab sind aidata ja täna asendada. Väga hea! Otsime nüüd Karli üles! Hei, Karl! Prügiauto Gary vajab sinu abi. Kas aitaksid meid? Suurepärane! Hakkame minema! Karl, kelleks sa küll täna muutud? Loomulikult prügiautot. Karl, on aeg muutuda. Karl, muutu! Hästi tehtud, Karl. Otsime nüüd Gary üle. Vaata, Karl. Prügiauto juba ootab meid. Gary, Karl tuli sulle appi. Väga hea. Hakkame nüüd tööle. Suurepärane. On aeg prügi koppa tühjendada. Väga hea! Hästi tehtud, Karl. Üks prügikast on vaja veel tühjendada.
Hästi tehtud, Karl. Ongi kõik. Suurepärane. Töö on nüüd tehtud. Sa päästid kääri päeva. Suur aitäh sulle, Karl. On aeg koju minna. Head aega, Karl. Nägemiseni. Head aega, Gary.